Bonjour mes stagiaires, bonjour mes étudiants. On va voir dans ce vidéo un cas pratique concernant la taxe sur la valeur ajoutée. Cette séquence, elle est parmi les axes principaux de la fiscalité. Vous savez que la TVA due est égale à TVA facturée moins TVA récupérable moins TVA récupérable moins crédit de TVA plus ou moins TVA à reverser. On va voir l'exercice, puis l'expliquer, puis entamer la correction. La société Sehla, ajoutée partiellement à la TVA, a réalisé au titre de l'exercice 2006 un chiffre d'affaires composé ci-suit. Assujetti partiellement à la TVA, ça veut dire il y a prorata. Qu'est-ce que c'est un prorata? C'est une formule à appliquer sur les achats. Ça veut dire c'est TVA récupérable, soit sur immobilisation, soit sur les charges. Comment il se calcule? Se calcule toujours sur le chiffre d'affaires. إذا هو واحد ال rapport، يعني واحد المقام، كاينه واحد الكسر، كاينه numérateur وكاينه dénominateur. إذا P هي prorata est égal à chiffre d'affaires imposable plus chiffre d'affaires exonéré avec droit de déduction plus TVA fictif sur chiffre d'affaires tout sur N، يعني la somme ديال اللي جمعنا زائد chiffre d'affaires exonéré sans droit de déduction plus chiffre d'affaires hors champ d'application multiplié par 100. On va le voir. Pendant la deuxième trimestre 2018, il a effectué les opérations suivantes. Apportez à votre connaissance qu'il y a 2 années, il y a 2 années, première année, c'est les données pour calculer la prorata. Ça veut dire les données ديال 2007 في هذا l'exercice ان calculer prorata اللي ديال على les données ديال 2017 واللي ان appliquوها على 2018، وال prorata ديال 2017 يعني appliquوها على 18 كنصحوا بها اللي كاين في 2017، لان calculينا sur un prorata provisoire، لان au cours de l'année 2017 appliquينا ال prorata ديال 2016. À la fin d'année كنلقاو ال prorata ديال 2017 اللي غن applique ل 2018 ونصحوا بها ديال 2017. اذا on a ventilation des encaissements, on a vente soumise à la TVA, vente exonérée avec droit de déduction, vente sans droit de déduction, vente hors champ, cession d'immobilisation. On a l'explication de 1.3, on va l'expliquer après, on va liser. On a ventilation des décaissements. On a petit 1, petit 3, on va l'expliquer. Travail à faire, à calculer le prorata appliqué en 2017, ça veut dire on calculera les données de 2017, les appliquées à 2017. On calcule la TVA au titre de deuxième trimestre de 2000 selon le régime. غنعملو régime d'encaissement و régime débit ويعطينا sachant que le taux هننا هو 20%، ولكن le crédit de TVA ديال premier trimestre est égal à 1105 1105 درهم. وعطانا la société accorde un délai de 30 jours sur 40% de vente، يعني ملي نبيعو يعطينا 60% و 40% على شهر، وماشي يستافدو ملي يشريو على شهر 20%، يعني غنخلصو 80 و 20. Fais attention. On applique le prorata، هذه la formule قلت لكم، هو chiffre d'affaires imposable exonéré avec droit TVA fictif sur le numérateur, chiffre d'affaires exonéré sans droit plus chiffre. On applique كنا لأن عندنا le nombre hors taxe، هادو ساهلين، راه كلشي واضح، ون appliquوه. انا عطيتكم ال calcul efficace ونلقاو 75%. دابا ن appliquو la prorata. إذا selon régime d'encaissement. ال vente، نديرو واحد طابلو. شحال عندنا؟ Avril، mai، juin. شنو نديرو؟ Fais attention باش تفهمو. انا حللتكم فيديو بلا tableau و vidéo بال tableau. شوف la méthode اللي تعجبك. شوفوا نتوما la même chose. نشوفوا ال vente، ها هو ال vente 40% على شهر هاكود. هيا ال vente 36 في 60 و36 في 40، وحدة في ابريل وحدة في ماي. ها 36 هنا، ها ردوا البال، ها هيا لأن عطانا 40% الكريدي، إذا 60 40. ماي شنديرو في ماي؟ في ماي و juin، و juin كاينة juillet كنديرو هنا. إذا كنضربو 36 في 40، كنضربو 36 في 60، كنديرو la somme de mai نضربوها في 60 40 ونجمعو، وهادو hors taxe كنضربوها في 20%. ها. ردوا البال. هاهي 36 40 45. Vente exonérée ما كاينش، vente exonération ما كاينش، hors champ ما كاينش، cession d'immobilisation عندنا هادي. بعنا القديم، بعنا القديم appliquons la loi الجديدة. شني كاينة؟ Voiture هادو ماشي immobilier. الا كانت mobilier TVA facturée، مكاينش TVA reversée. ولا كانت كاين شي حاجة immobilier على 10 سنين خصها تبقى 10 سنين. ردوا البال، القانون الجديد ماشي القانون القديم. القانون الجديد اللي كنخدمو به، اللي غنخدمو به ابتداء من عام الاول وهذا العام، دائما ردوا البال راه كنفرقوا la cession، produit de cession il est imposable الا كانت mobilier، مثلا informatique mobilier. الحاجه اللي ما كتحركش بحال ال terrain ولا اخر خصها تبقى عندنا 10 سنين، خصها تبقى عندنا 10 سنين. الا بعنا قبل 10 سنين كنشوفوا ال TVA اللي خلصنا في الاول وكنضربوها في le nombre d'années باش نقبلوا 10 سنين على 10. كانت 50، دابا 10 سنين. وكان toutes les immobilisations اما نعملوا ال TVA à reverser ولا ما كاينش. دابا لا، قال لك اسيدي القديم حتى هو كيسمي ال TVA. انا كنعاودها، اذا هذيك كتعاودها. انا voiture de tourisme نهار اللي خلصنا n'est pas récupérable، ما كنديرو والو، لا اصلا n'est pas récupérable. هاي هنا ها 8200 بعناها بثمن البيع، ضربها في 20، و 1500 ضربها في 20، ها هما كتولي TVA facturée. La régularisation الا كانوا mobilier بعناها مليون، ملي شرينا ال matériel عملنا la TVA récupérable نقصناها، منين نبيعوها TVA facturée. جلست عندك شهر TVA facturée بالثمن اللي بعنا به ماشي اللي شرينا. يعني القانون قديم il est abrogé، تحيد. القانون الجديد هاش كيقول؟ كيقول لك اسيدي ملي تبيع شي حاجه قديم تا هو عنده ال TVA. شريها اليوم ويعطيوك ال TVA، الدوله يردوها لك، تبيعها غدا غتخلص ال TVA. بينما الا كانت immobilier عندها قانون اخر، خصها تجلس عندك 10 سنين باش تعمل TVA récupérable. شريت واحد ال matériel immobilier كبير اللي ما كيتحركش، pas bougeable، هنا كيقول لك ملي تخلص ال TVA، يعني ملي هادشي تخلص ال TVA كتردلو، عطاها لك الدوله، خصها تجلس عندك 10 سنين. الله يسمح لينا، بيعها تما ما كتسوبيش ال TVA. ولكن الا بعتيها اقل من 10 سنين دوزت عندك عام، ال TVA اللي عطاتك الدوله كتعطيها لا 9 على 10، جلست عندك عامين 8 على 10، جلست لك 3 سنين 8 على 10. ردوا البال. دابا نشوفو les achats. Les achats نديرو الطابلو، وهنايا كنديرو حساب الشكل avril mai، وكنضربو في ال pourcentage avril mai و mai juin وهادي، وكنضربو في 20%. هيا. لا جينا 25، بان هاد l'achat de matières premières كتحتاج نجوج، ها هي déduction partielle car les matières premières sont affectées pour la production des produits ainsi que les produits non imposables. يعني ال matières premières d'après les données اللي existent بان كتحتاج هنا ودا. الا كان هاد اللي كنشوفها كتحتاج شي حاجه imposable non imposable، عندنا prorata، كن appliquer prorata. كتحتاج في les matières imposables، ما كنديروش prorata. بالنسبه لهاد الشركه، قال لك اسيدي هاد ال matières premières كتحتاج شي حاجه imposable، شي حاجه imposable، كنعملو prorata. هي les frais généraux، مهما les matières premières كيكون فيها les frais généraux كتحتاج. اذا ها هما كنجمعوهم وكنضربو في 75 ونضربو في 20 TVA récupérable. Acquisition d'immobilisations، في حالة احنا شرينا وحدة وشرينا وحدة وشرينا وحدة، هاد ال total كنضربوها في 75 ونضربوها في 20. هادي خلصنا en espèces. قال لك اسيدي ملي كنخلصو en espèces، ال maximum باش TVA هي 833.33 كل fournisseur، على ما اساس ما يتعداوش 10 fournisseurs، يعني كتولي 8333.33. Ça veut dire quoi؟ نخرج ال TVA ديالي، نخرج ال TVA ديالي وكن appliquer 5000 قسمة على 1.2 ضربة في 20، كتولي 833. حنا شحال عندنا؟ عندنا 30000، كتسحب 5000، نضربو في 75 وفي 20. حنا عندنا الحد الأدنى 5000 قسم على 1.2 ضربة في 20 ضربة في 75. أنا درت لكم الحساب، هاي غير 625، لأن عندنا ال prorata en espèces، بينما الأخرين كنتبعو القانون ديال paiement effectif. هاهي déduction partielle car les immobilisations sont utilisées pour les activités imposables ainsi que la TVA due. كنجمعو ال TVA facturée ديال 3 شهور وال TVA facturée ديال 3 شهور، لأن هادي اخر، وال TVA récupérable ونسحبو، وما نساوش ال crédit de TVA، هي دابا نشوفو régime débit. غنعطيكم régime débit اش كيقول لك؟ كت applique على TVA facturée. ملي كنبيعو شي حاجه نحسبو لها ال TVA ديالها، شدينا فلوس ولا ما شديناش. TVA récupérable فحال l'encaissement، اللي خرجنا في l'encaissement كنقلوه على اساس ما كاينش traite، le traite قلت لكم فيديو الاخر. اذا هنا ما كاينش traite، خلصنا شي حاجه ب traite، اذا تخرج le même résultat. اذا اش غيتغير؟ غيتغير régime d'encaissement. انا كتبتو، ها هي 36 40 هي اللي بعنا، ها هي total ونضربو 20%. الاخرين ما كيوقع aucun changement، انا خليتهم la même، هانتوما copier coller، واللي كيتغير TVA facturée، وخرجنا crédit de TVA هو هذا، يعني كيخرجنا négatif. Merci de attention jusqu'à prochaine séance.